Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir, mirkhanq doeni-anr jawr-euq Aqkaqyaq tiqdeuq-or, yawqnan navluf nawmaf naeq-aer dawqcawq puq-eu lafkhoer, Miqyaer dawqkawq garkawv deuq ya jamaeq naeq-eu mirnae, guiqlanq huiqmir-a de. Miqyaer-euq nuisar of-eu jeq kharnar khaqluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu khoertav keuvle luf-ur. Nuisar of-eu jeq keuvle ngae keuvni, yawqnan navluf yawmuiq-aer narhaq-awq de. Nymq-mr Miqyaer dawqkawq-anr maqnarhaq minav-aer, dawqmaeq dawqtsov sanqbof lafkhoer-euq tiqkhaeq dzawgeuf ma. Narhaq sher. Tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, kharmr-eu gar dawqtawvluf, yawqha-euq uqma povdaev-eu gharduq mae. Aerkhawf, khaqmae-euq nuikhanr maqmr byan naeq nya-a. Tsawrganr anr-eu tsawrhaq hawr-eu aqdzawq argan aqjeq beugar duq jav ta. Irsaqyaq tiq ghaq aqjox-aer yadaef yajawr, yangaeq yatmr-eu garkawv aqjeq par siqnya-eu loq ta. Khoer-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Jaqlaer maeqnan tae-eu lof-aer tae-eu mae. Ardzaeq povgeuf-eu navmaqtser, yawqha kharjav-eu jeq-anr nuikhanr shir-eu yaqdzaeq mae. Khar pyeuflar-euq jeq dawqtawvluf, arhu ba nae aertaq-awr jav-eu garkawv taefmae. Yawqha navmaqtser ghaqkhav-eu tsawrhaq naeq-aer caw pyaer maqpyaer nya-a laer, tsawrhaq yawqghaq navluf siqnya mae. Caw pyaer ngaeq-aer pyaer nar, ngaeq-aer gardanr maqtsoeq-eu uqtaf, nawq-anr muiqlar duq tiqjeq-iq maqjav-a. Gardanr maqtsoeq-eu tiqkhaer larkhaeq yawdaef yadaef-eu aryamq heu lafkhoer, tsawrhaqzaq gharduq muiqdzaeq-eu jeq-anr aqsurghaq siqnya nmr. Yawdaef daef-eu jeq-aq, narsmr smr le-eu lof-aer, tiqkhaer larkhaeq lafkhoer irbyov ghae nya-eu mae. Yawqha shirdzeur ngae, nanrma heusiq uqmov aqjox-aer pyeuflar-euq garkawv aqsurghaq siqnya nmr. Tsawrhaqzaq tiqkhaeq maqtaq ni, aqjeq mirnae yawkhaeq jeq mr-eu nga. Mrbanq-eu deuq-anr yawkawr-aer maqkhaeq naeq-eu mirnae, iqbax mr-eu tsawrhaq tiq ghaq aryar pov-aer mrbanq khawf, zir par baw nga siq. Aqcawq heulof-aer aer-eu ngar yagaq haw-eu ma. Miqyaer-euq aerdawq narhaq-eu tsawrhaq daef jaqlar taef-a. Aerkhawf, khaqyeu tsawrhaq yasaq yayanq taef-a. Aqyawfmaf Miqyaer aerdawq maqnarhaq-eu mirnae, daefzir maqsaer-aer narsmr smr-eu lof-aer, tiqkhaer larkhaeq lafkhoer byov-ir taef-a. Aerkhawf, khoerlof-aer aer-eu tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Mirtsaq khoertav pyeufluf-eu gar hawsher. Tiqpov nav, yawkhaeq deuq iqbax mr-euq baqdanae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq-awr, yawtsaq yawdawr deuq nae mr-euq muiq-eu gar arpoeq, khaqyeu tsawrhaq deuq guiqlanq ya-eu mae. Aerkhawf, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a laer ngar aer-eu ma laer, dawqtsov sanqbof lafkhoer aertaq-eu gar yamawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr Jarlif dawqkawq-anr narhaq sher. Iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqcawq-anr cawq cawq ghoer-awq laer aer-eu garkawv mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, yawqha-anr ghawqshaq maqgaq nga laer noeq-eu ghaq-anr ghawqshaq maqgaq-a. Nawr aqcawq-anr cawq cawq ghoer mawf nar, aqcawq yawqha-anr ghawqshaq bigaq le laer noeq-awr nae cawq cawq-eu-aq, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-awr cawq cawq ghoer-eu navmaqtser tsermyav shaqjaeq-eu mae. Ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq yawqha-anr muiqlar duq jav mae. Ghawqshaq maqgaq nya-eu tsawrhaq yawqha-anr coeqlar duq jav mae laer, Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 17 lafkhoer aernaeq laf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer aqcawq-anr cawq cawq ghoer nyani aqjox-aer yajanr ta. Aqdir ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Yawbya yawlawq lawq laer ghae ghae-aer dawq ngaeqcawq naeq-awq. Yawqha taef-aer maqngaeq ni, aqcawq ngaeq gar khawf yawmuiq-aer narhaq geuf-awq. Nawq-euq tsawrmyanr aqcawq binoeq taq ni taef-aer maqngeurni, nawr aqcawq-euq tsawrmyanr hawr-eu garkawv noeqtaq ni laejae-awq. Aqcawq-anr tsaqler-eu jeq-aer jatsaq jacanr geuf-awq. Yawqha-anr maqciq poeq ni, aqcawq-anr ciqpoeq naeq-awq. Aqcawq-anr aqdir noeqmuiq-awr, marmar ni noeqpoeq naeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr aq jov-aer cawq ya cawq ghoer nya nmr laer aer-eu cawqcawq ghoer-eu garkawv heugar kof jeq aertaq-euq mae. Teumirnae, tiqjeq sar-ir tiqjeq Jarlif-anr anr-eu lof-aer dzawgeuf ma. Aqdir aqcawq-anr ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Maeqboeq taef-aer maqngeur-eu nuima ghawrmawr dawqtawvluf gaq-awq. Kharmr kharshar-eu dawqtawvluf ghoer-eu gaq-euq lafkhoer mr-awq shar-awq. Ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu-aq, maeqboeq taef-aer gaq-eu jeq maqngeurni, marjawv ni ghae-eu ghoer-eu gaq-eu jeq bipyeuf-awr, mr-eu shar-eu lafkhoer bidov lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yaghoer yagaq-eu jeq heu-aq, marjawv ni ghae-eu jeq baqdanae, yawqha yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu garkawv yawqhar yawqha siqlar taef-a. Khoer baqdanae, aqdui Miqyaer maeqshi nuima zifdan ni jav taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr aqcawq-anr cawqcawq ghoer-eu laejae luf ngae, yawbya yawlawq lawq laer ghae-awr uircawq naeq-awq. Laqkhaq caer-eu jeq-aq, yawmuiq-eu javghaq tiq bawr pyeuf-eu mae. Aerkhawf, nuima cawv-eu jeq-aq, purnmq gui yir-eu nargawr gawrma pyeuf-eu mae. Aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Ngar tiqpov paraer naeq nya. Sanqpaq Yeqsur lafkhoer aqmyanluf laqkhaq caer-awq. Tiq ghaq tirghaq gaq-euq lafkhoer nuima nanqyuni taq-awq. Sanqpaq Yeqsur yaqle-eu aryamq keuvle shaw-iq mae. Aqcawq ngaeqgar yawmuiq-aer narhaq-awq. Aqcawq maqngaeq jir-euq keuvni taqtae ngaeq ler. Caw pyaer pyaer-awr nuima huiq-eu lafkhoer tiqjeq taqngaeq taqtmr. Nuima nanqyuni ghae-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq yawqha-euq ghawrmawr-anr navmaqtser aqcawq-anr taqhuiq taqmanr naeq-awq. Yawqha-euq nuikhanr gharduq taef-aer sharnoeq-eu jeq maqaer, yawqha-anr aqcawq binoeq huiq binoeq poeq-eu gharduq khanqsaer jaev-eu jeq maqaer, tiqpawf-iq taqmr. Tiq ghaq tirghaq nuima nanqyuni taq-awq. Aqcawq navmaqtser maqgar dzaeq ma laer noeq-eu nuima taqbi anr. Yawqha-euq gharduq taef-aer maqsharnoeq ni, aqcawq-euq gharduq khawf sharnoeq-awq. Yeqsur Kali lof-aer nuima taq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq yawqha-euq tsawrmyanr binoeq taq ni laejae-eu maqngeurni, yawqha ghaq aqcawq-euq garkawv hawr-eu, aqcawq-euq tsawrmyanr noeqtaq ni laejae-awq. Yawqha-anr taf-eu jeq taef-aer taq sharnoeq. Aqcawq-anr taf-eu jeq-anr sharnoeq-awq. Aqcawq-anr tsaqler tsanrler-eu jeq-anr jatsaq jacanr naeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiqpav na deuq aq jov-aer ghae-awr nae kakhof-eu jeq yanya ni, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq ngar yawmuiq jeq pyeuflar-euq ma laer Pawrluv aer-eu mae. Teubaqda nae aqdui khawf aqcawq-anr cawqcawq ghoer-awr, muiq-eu cawq pyeuflar-eu lafkhoer, aqcawq kakhof-eu jeq yanya ni cawqcawq ghoer-eu yalaejae mae. Pawrluv aer-eu, jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq Kalizaq bipyeuf larni, ngar khawf jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq geuf-eu ma. Tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq ngar yawqjeq navluf geuf doe-awr, tsawrhaq yawqghaq navluf aq jov-aer kakhof-eu jeq yanya paq nga laer, ngar khar ghaenya-eu lof-aer laejae doe-euq ma. Ngar jir laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr taf-eu guiqlanq yanya ni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq gharduq khoerdeuq dawqtawvluf ngar mr-eu ma laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqcawq naeq-aer myavpyawq pyur-awr cawqcawq ghoer-eu jeq-aq, aqcawq Yeqsur-anr janlar-awr kakhof-eu jeq yanya ni mr-eu gar tiqjeq mae. Teumirnae, aqcawq-anr aqdir noeqmuiq naeq-awr noeqpoeq naeq-awq. Dawqdaq yawhuiq 22 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, tsawrmyanr muiq-eu jeq hawr-eu smrmuiq muiq-eu heu nyiq jeq-anr nawr ya tsergeuf nar, nawr aqgeu jeq-anr tsergeuf-eu laer le. Tsawrmyanr muiq-eu jeq-anr tser laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Smrmuiq muiq-awr tsawrmyanr dov-eu uqtaf, yir baw yir yani Sanqpaq Miqyaer aerdawq narhaq-awq. Saflar paw-euq smrmuiq hawr-eu, saflar paw-euq yir yanya ni laejae-awq. Saflar paw-euq smrmuiq muiq-awr, saflar paw-euq yir ya-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav yazir yadaef-awr, mqmaq maqbyav yazir jaqdaev dawrdaev luf mae. Saflar paw-euq smrmuiq maqmuiq-eu uqtaf yir maqya nar, nuisar of-eu jeq maqya-eu uqtaf, nawq-euq yir khawf yawshir mirnae, daqoq siqbuir lanma-anr yir tsov-aer yashaq yayanq saeqle mae de. Teumirnae, saflar paw smrmuiq muiq-awr yir baw yir yani Sanqpaq Miqyaer aerdawq narhaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr saflar paw smrmuiq muiqlarni aqjox-aer yamr, aqjox-aer yajanr ta. Aqcawq naeq-aer cawqcawq, aqcawq-anr janrtsaq janrtsanr naeq-awr, aqcawq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-awr, Yeqsur-anr kharjan lar-awr kakhof-eu jeq biya-awq. Nawr baqdanae aqcawq Yeqsur-anr siqnya lar-awr janlar-eu jeq-aq, saflar paw smrmuiq muiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq saflar tiqsiq smq ir-eu-aq, mq khawr-eu mir bif-awr yeur khawf maqyeur khof nya-a. Tsawrhaqzaq-euq saflar tiqsiq-aq, mq khawr-eu mir navmaqtser arpoeq khavjaeq mae. Mq khawr-eu mir-aq, piq-ir byov-ir-awr cawv-ir jir-eu arnan tiqnan jav mae. Nymq-mr maqkeuv lar-euq-aq, Miqyaer-euq dawq maqbyan lar-euq mirnae javnya-eu taefmae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-euq saflar-aq, tiqsiq taef-aer khawf maqpiq maqbyov-ir nya-a. Jan-eu deuq-euq saflar mq khoertav yale-awr, maqjan-eu deuq-euq saflar-aq, daqoq siqbur lanma-anr yapuf ir-eu mae. Teubaqda nae Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq arnavni gaq-eu nga. Tsawrhaqzaq naeq-aer cawqcawq ghoer le-awr, aqyawf tsawrhaqzaq-anr gaq-eu jeq byacaevni bisiq bimawr-awr, aqyawf-anr bighoe bijan lar-awr kakhof-eu jeq biya-eu gharduq, aqyawf-euq ghawrmawr khawr-eu aqyawf-euq zir damq-awr, aqdui gharduq lawrdan shirdan naeqlaf-eu mae. Aqjeq mirnae teunav nav-aer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu nga laer aernar, tsawrhaqzaq-euq saflar-aq, maqpiq maqbyov-ir nya-a. Mawrdo heusiq shir khawf, saflar maqshir-a. Yawdaef mae. Mq khawr-eu mir piq-ir byov-ir-awr cawv-ir nya khawf, tsawrhaqzaq-euq daef-eu saflar maqpiq maqbyov-ir maqcawv-ir nya-eu mirnae, mq khawr-eu mir navmaqtser tsawrhaqzaq-euq saflar arpoeq khavjaeq mae. Teubaqda nae tsawrhaqzaq-euq saflar daqoq siqbur lanma-anr maqbi shaq-ir-eu gharduq, Yeqsur tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-awr, aqyawf-euq zir damq naeqlaf-awr, aqyawf-euq ghawrmawr lawrdan naeqlaf-eu mae. Teumirnae aqdui-euq daef-eu saflar zir gharduq aryaer huiqdui dui-eu jeq-aq, Yeqsur-anr jan-eu jeq mae. Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq aqsur ghaq-euq gharduq maqkaq, saflar daefzir gharduq khawr-eu nuisar of of-aer yarzir bijawr-eu gharduq lavsav taq ghaq jir-euq mae. Teumirnae nawq-anr of-eu shaqbymr nawrtawq teu-aq, Yeqsur-anr jan-eu jeq mae. Nawr Yeqsur-anr maqjan ni yir jir nar, daef-eu shaqbymr nawr maqtawv nya-aer, shir-eu shaqbymr nawr tawv-eu baqdanae, shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr nawr yapuf ir-awr, mqmaq maqbyav yarzir nawr yashaq yayanq saefle-eu mae de. Shaqyanq jeq-anr maqdaq coer nya, shir mawf nya laer shir-eu garma pov khawf maqpov mawr nya-a. Yeqsur-anr maqjan nar, marmar ni yashaq ir mae de. Yeqsur nawq-anr gaq-awr, nawq-euq gharduq teunav nav-aer laejae-awr gar mr taq-euq khawf, nawr maqjan nar, nawq-euq gar mae. Aryamq keuvlar nar, maqjan-eu deuq-anr yarkhaq darnaeq-awr, darcaev ghaq nar, yanrcuirni ghae-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr mqmaq maqbyav yarzir bishaq ir ma laer Miqyaer darcaev taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae garkawv heu ngaq-anr taf mir-a lor laer nymq-mr nae yawmuiq-aer sharnoeq-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq Miqyaer nymq-mr aryamq biftaq-euq mae. Maqjan-eu deuq bijan lar-eu gharduq, nymq-mr Miqyaer tsawrjeuq aqyawf jeuq aqyawf-euq gar mr yaq deuq bijawr taq-awr, mirkhanq doeni-anr gar bimr luf-eu mae. Teubaqda nae nymq-mr aryamq tsaq ngae, guiqlanq yawdzanr-euq zir heuzir lafkhoer jawrluf ngae, yawkawr ma-aer Yeqsur-anr khageuf yurgeuf-awr janlar yawq. Nawr yawqnan navluf Miqyaer dawqkawq-anr narhaq-awr dzawgeuf nar, nawq-anr jan-eu garma maeq-eu ghaq Miqyaer-euq dawqkawq heu mae de. Saflar garma maqsiq nya-eu deuq daefluf-eu Miqyaer marmar ni ghae-eu ghaq-anr maqsiq nya-eu deuq bisiq nya larni, Miqyaer aqyawf-euq dawqkawq tsawrhaqzaq deuq-anr biftaq-euq mae. Maqsiq nya-eu deuq bisiq nya lar, maqjan-eu deuq bijan lar-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq gar mr yaq deuq mirkhanq doeni-anr bijawr byan taq-euq mae. Teudeuq-eu dawq-anr nawr khawf narhaq-awr, yawqnan navluf dovlar luf-eu bawqkeuv tersar heu-anr khawf narhaq-awq. Heu-aq, nawq-anr jan-eu garma maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur-euq deuq noeqtaq ma laq? Aqcawq-anr cawq aqjox-aer yacawq ghoer-eu garkawv mae. Garkawv kof jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, aqcawq-anr aqdir aqmar-aer ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Maeqboeq taef-aer maqngeurni nuima lafkhoer keuvni gaq-awq. Heulof-aer gaq-awr cawqcawq nar, maqghoer lar-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Nyiq jeq tiqjeq, yawbya yawlawq lawq laer ghae-awr, laqkhaq caer caer-aer ngaeqcawq naeq, uircawq naeq-awq. Laqkhaq caer-eu tiqjeq-aq, yawrma-aer muiq-eu nargawr-anr lavsav-eu javghaq tiqjeq lof-aer dur mae. Heulof-aer laqkhaq caer caer-aer cawqcawq ghoer-awr, aqcawq Yeqsur-anr janlar nyani yalaejae mae. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer cawcaer-awr, ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer cawngoer naeq laer, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq dawq ngaeq gar yawmuiq-aer narhaq-awq. Aqcawq maqngaeq maqaer jir khoerkeuvni tiqjeq taqngaeq, taqtae ngaeqler lawqsiq. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 3 lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Cawpyaer pyaer pyaer-aer nuima huiq-eu lafkhoer tiqjeq taqmr. Yawqhar yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq cawqcawq ghoer-awr ghoer-awq gaq-awq. Nawr teulof-aer ghoernya gaqnya-eu baqdanae, aqcawq nawq-anr haw-awr Yeqsur-anr siqnya lar-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer maqsar noeqni, aqcawq yawqha-euq tsawrmyanr bisiq nyani taef-aer maqmr ni maqjanr ni, yawqha ghaq aqcawq-euq garkawv hawr-eu tsawrmyanr siqnya larni laejae-awq. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, yawqha-anr taf-eu jeq-anr taef-aer maqsar noeqni, aqcawq-anr taf-eu deuq-anr khawf sharnoeq laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq aqcawq-anr tsaqler-eu jeq taef-aer jacaq janrcaq naeq-awq. Aqjox-aer janr-awr nae aqcawq Yeqsur-anr siqnya larni yawkhav-aer laejae-awq. Kof jeq tiqjeq, noeqpoeq noeqmuiq naeq-awq. Aqdui heulof-aer mr-eu-aq, aqcawq-anr cawqcawq ghoer-awr, Yeqsur-anr bisiq nya larni mr-eu gar pyeuf-eu mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-euq. aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.